Бааһынай уонна уу иччитэ Биир бааһынай сүгэтин өрүскэ түһэрэн кэбиспит. Кини хомолтотуттан биэрэккэ олорон ытаабыт. Ол олордоҕуна уу иччитэ бааһынайы аһынан, өрүстэн киниэхэ кыһыл көмүс сүгэни таһаарбыт уонна ыйыппыт: «Бу эн сүгэҥ дуо?» Бааһынай хардарбыт: «Суох, миэнэ буолбатах». Уу иччитэ атын үрүҥ көмүс сүгэни таһаарбыт. Бааһынай эмиэ ылымматах: «Мин сүгэм буолбатах». Онуоха уу иччитэ дьиҥнээх кини сүгэтин хостоон таһаарбыт. Бааһынай этэр: «Бу мин сүгэм». Кырдьыксытын иһин уу иччитэ бааһынайга үс сүгэни үһүөннэрин бэлэхтээбит. Дьиэтигэр тиийэн бааһынай табаарыстарыгар сүгэлэрин көрдөртүүр уонна туох буолбутун сэһэргиир. Онтон биир бааһынай кинини үтүктэргэ санаммыт. Өрүскэ тиийэн сүгэтин соруйан ууга бырахпыт уонна биэрэккэ олорон эрэн ытаабыт. Уу иччитэ кыһыл көмүс сүгэни хостоон таһааран ыйыппыт: «Бу эн сүгэн дуо?» Бааһынай үөрэн сарылыы түспүт: «Миэнэ, миэнэ!» Ол эрэн сымыйалаабытын иһин уу иччитэ кыһыл көмүс сүгэни биэрбэтэх уонна бааһынай бэйэтин сүгэтин эмиэ төннөрбөтөх.